Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, lanjuttaghi ajian kitab Fathul Mu'in. Ghulâ bân sampèyan dâpa' ka ajian 487. Dâpa' dâ' ka dhâbuna musannif, wal gharimu. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan ghi' pagghun abahas orèng-orèng sè berhak narèma zakat. Salastarèna ghulâ bân sampèyan abahas tentang al-fuqara, wal-masakin, wal-amilina 'alaiha, wal-mu'allafati qulubuhum, wa fir riqab, wal gharimin. Nah, mangkèn nèka bhâkal abahas wal gharimin. Sèra gharim nèka, gharim nèka artèna orèng andi' otang. Wal gharimu bân dhinèng sè èkoca' gharim, orèng andi' otang, man panèka orèng. Man panèka orèng istadana, istadana sè ngènjhâm pasèra man. Dainan, man istadana li nafsihi kaangghuy abâ' dhibi'na ya man. Li ghairi ma'siyatin kaangghuy salaènna kama'siyatan. Fayu'ta maka èparèng lahu ponapa dâ' ka gharim. In ajaza an wafa'id daini. In ajaza lamon ta' mampu pasèra ya man an wafa'id daini dâri majâr otangnga. An wafa'id daini dâri majâr otangnga. Wa in kana bân sanajjân bâdâ pasèra man kasuban panèka andi' kalakowan. Kasuban panèka andi' kalakowan. Bisa lako, bisa bekerja, andi' usaha. Idzil kasbu la yadfa'u hajatah. Idz karna al-kasbu dhinèng kasab atau kalakowan ghânèka, la yadfa'u hajatah. La yadfa'u panèka ta' bisa menuhi hajatahu dâ' ka kabhutowanna ya man. Ta' bisa nolak. La yadfa'u panèka ta' bisa nolak hajatahu dâ' ka kabhutowanna ya man. Liwafa'ihi kaangghuy lonasè otang. Liwafa'ihi kaangghuy majâr otang. In halla dain. In halla nalèkana jatuh tempo. Ad-dainu ponapa otang. Ad-dainu ponapa otang. Dhâddhi, di antara orèng-orèng sè berhak narèma zakat èngghi ka'dinto gharim. Sesuai kalabân runtutan ayat, "Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin." Nah, gharimin nèka sè nomer 6. Sèra gharimin nèka, gharim nèka orèng andi' otang. Anapa ma' andi' otang? La, musannif dhâggi' bhâkal ajhellassaghi bâdâ tello' orèng nèka sè andi' otang. Sè partama, orèng nèka andi' otang kaangghuy kabhutowan pribadi. Sè nomer duwâ', orèng nèka andi' otang kaangghuy mendamaikan orèng sè berselisih. Sè nomer tello', orèng nèka andi' otang kèng gara-gara nangghung otang orèng laèn. Dhamin istilana. Dhâddhi, tello' macem orèng andi' otang nèka dhâggi' berhak menerima zakat kalabân ketentuan-ketentuan sè bhâkal èsebbhuttaghi bân bhâkal èbahas sareng musannif. Sè partama, musannif nèka amolaè kalabân orèng sè andi' otang karna kabhutowan abâ'na dhibi'. "Wal gharimu man istadana li nafsihi li ghairi ma'siyatin." Bâdâ orèng andi' otang karna kabhutowan abâ'na dhibi'. Misalkan, Zaid ghi. Zaid andi' otang kèng karna kabhutowan abâ'na dhibi'. Ta' andi' sè èdhâ'ârâ misalkan. Ta' andi' sè èparèngaghin ka rajina, ka pottrana. Tadâ' sè èdhâ'ârâ, ma'isyana sobung. Akhèrra aotang. Ghi, akhèrra aotang. Dhâddhi andi' otang gara-gara ghânèka. Maka dâ' kamma, maka dhâggi' èparèngè zakat. Berhak orèng sè andi' otang ghânèka kalabân catatan, mon orèng ghânèka ta' mampu majâr otangnga, ghi, ta' mampu majâr otangnga, maka orèng ghânèka berhak narèma zakat. Ngartè? Dhâddhi, mon seumpama mampu kaangghuy majâr otangnga, èngghi empon, ta' osa ghi' narèma zakat. Tapè mon seumpama orèng ghânèka ta' mampu kaangghuy majâr zakatta, maka orèng nèka berhak kaangghuy narèma zakat. Nèka poin sè partama. Poin nomor dua, li ghairi ma'siyatin. Sè ka'dimma aotangnga ghellâ' untuk kebutuhan pribadi, untuk èghuna'aghi dhibi', bân aotangnga ghellâ' bânnè kèng karna ngalakona kama'siyatan. Dhâddhi, mon saompamana aotangnga ghellâ' kèng karna kama'siyatan, maka mon ta' atobhât dhâri ma'siyat ghânèka, ta' èberri' zakat, walaupun dhi' otang dina. Contona misalkan bâdâ sèttong orèng, Zaid ghâllu. Andi' otang amarghâ minum minuman keras. Dhâddhi, otang-otang, karna minum keras larang. Oh, judi, apa misalkan polè, narkoba, bu-sabu, semacam. Kelakuan-kelakuan sè maksiat, kelakuan-kelakuan sè haram, akhirnya tang-otang. Ghi, terro mellèya minuman keras, sampè' tang ta' otang. Dhâddhi, pèssèna èghuna'aghi kaangghuy kamaksiatan. Bân ta' atobhât orèng ghânèka. Maka walaupun andi' otang, ta' bisa mampu, ta' mampu kaangghuy majâr otangnga, ta' èparèngè zakat. Karna otangnga ghellâ' kèng karna kamaksiatan bân ta' atobhât. Saompamana atobhât, misalkan ghi, aotang kèng karna kaangghuy minum minuman keras, membeli minuman keras misalkan, atau untuk narkoba, sabu-sabu bân samacemma. Kemudian èghuna'aghi nèng hal-hal sè maksiat ghânèka. Coma marè ghânèka atobhât. Iyâ, marè atobhât, otangnga bânnya' laghi'. Ta' èbâjâr laghi'. Dâ' kamma, mon la atobhât, ollè parèngè zakat. Mon jhâ' lakar betul-betul orèng nèka atobhât, ghi. Nèka atobhât sè ongghuwân. Ghi bânnè tobhât en-maenan. Mon atobhât, ongghuwân tobhâddhâ, èparèngè zakat. Atabâ ngènjhâm misalkan kaangghuy minum minuman keras, kaangghuy alako kamaksiatan. Dhâddhi ngènjhâm pèssè, oh, dhâggi' rè entar ka azina misalkan, untuk majâr rèng binè'en. Akhèrra ngènjhâm. Ah, dhing la marè ngènjhâm, dâpa' ka jhâlân, buh, arè kaangghuy kamaksiatan la. Sè lebbi bhâghus, èkakan dhibi' bhâi. Ah, aobâ niyat sanèka. Dâremma ghânèka, tettep ollè narèma zakat dhâggi' mon saompamana ta' mampu kaangghuy majâr otangnga. Karna walaupun aotangnga ghi' bhuru kaangghuy maksiatan, coma ta' èangghuy kaangghuy amaksiat. Allahumma shalli ala Muhammad. Man istadana li nafsihi li ghairi ma'siyatin. Fayu'ta lahu in ajaza an wafa'id dain. Dhâddhi orèng nèka dhâggi' èparèng zakat manabi ta' mampu kaangghuy majâr otangnga. Saompamana orèng nèka andi' kalakowan, andi' kasab misalkan, andi' penghasilan bân bulân misalkan, dâ' kamma, napa tettep èparèngè zakat? Èngghi tettep. Wa in kana kasuban. Walaupun orèng nèka andi' kalakowan, nèka tettep èparèngè zakat. Anapa polana? Karna nyamana dain, nyamana otang nèka pon jatuh tempo. In hal ajal, jatuh tempo pon, harus èbâjâr. Sedangkan kasab nèka ta' bisa memenuhi seketika, usaha nunggu sabulân, usaha nunggu 2 bulân, kan bisa. Tapè jhâ' rèng kebutuhan untuk melunasi hutang nèka ghi sekarang, ghi samangkèn, ghi harus èparèng samangkèn. Dhâddhi kasab ta' bisa memenuhi kebutuhannya seketika nèka. Usahana nèka atau kalakowanna nèka ta' bisa memenuhi kebutuhan sè samangkèn. Dhâddhi, dhâri ghânèka ollè narèma zakat kaangghuy alunasè hutangnya. Idzil kasbu la yadfa'u hajatahu li wafa'ihi in hallad dainu. Kemudian, mangkèn pertanyaanna, orèng sè andi' otang nèka, èparèngè sanapa zakat? Zakat èparèngè sanapa? Qala al-musannifu, "Tsumma in lam yakun ma'ahu syai'un u'tiyal kullah." Tsumma maka karè-karè in lam yakun lamun ta' bâdâ. Tsumma maka karè-karè in lam yakun lamun ta' bâdâ. Ma'ahu panèka asartana ya gharim, syai'un ponapa sèttong-sèttong, syai'un ponapa sèttong-sèttong, u'tiya maka èparèng pasèra gharim al-kulla dâ' ka sakabbhiyânna. Dhâddhi dhâbuna musannif, manabi orèng sè andi' otang nèka ta' andi' pèssè sama sakalè. Ngghi, ta' andi' pèssè sama Sama sakalè. Otang bânnya', ta' bisa lonasè. Jatuh tempo amponan. Bâkto bâjârra nèka dâpa'. Ta' andi' pèssè sama sakalè. Bârâmpa sè èparèngaghi ka gharim ghânèka? Èngghi sakabbhina pasan. Andi' otang sanapa? 500 juta, misal. Èparèngaghi kabbhi. Kaangghuy alonasè otangnga. Ngartè? Mon sompamana ghi' andi' pèssè. Ghi' andi' pèssè. Otangnga 500 juta. Andi'na pèssè 100 juta, ghi. Andi'na pèssè 100 juta. Maka dâ' kamma. Wa illa, bân lamon bhunten, artèna ghi' andi' pèssè laghi'. Mon ghi' buru kan ta' andi' pèssè sama sakalè. Wa illa, mon ghi' bâdâ pèssèna. Otangnga 500 juta. Sè bâdâ neng tanangnga 100 juta. Maka dâ' kamma, fa in kana bihaitsu law qada dainahu mimma ma'ahu tamaskana. Fa in kana, maka lamon bâdâ pasèra gharim, bihaitsu, panèka kalabân sakèrana, law qada, lamon alonasè pasèra gharim, dainahu, dâ' ka otangnga ya gharim, mimma, dâri bhârâng, ma'ahu, sè bâdâ asartana ya gharim, tamaskana, maka dhâddhi mèskèn pasèra ya gharim. Turika. Turika, maka ètinggalaghi, lahu, kaangghuy gharim, mimma, dâri bhârâng, ma'ahu, sè bâdâ asartana gharim. Napa sè ètinggalaghi? Ma, ponapa bhârâng, yakfi, sè anyokopè ponapa ya ma, hi, dâ' ka ya gharim, ai al-umrul ghalib. Tegessa omor sè kapra. Omor kapra nèka pon èbahas neng pertemuan sè sabellunna. Napa sè maksod umrul ghalib? Èparèng umrul ghalib nèka dâ' kamma maksodda, nèka pon èbahas. Sesuai kalabân dhâbuna Imam Burdi sè ampon bi' ghulâ èjellassaghi neng pertemuan sabellunna. Al-ghalib. Kama istadhharahu syaikhuna, kama akadhi ollèna istadhhara, kadzahir, hu dâ' ka ya ma, syaikhuna pasèra ghurun kaulâ sadhâjâ Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Wa utiya ma yaqdi bihi baqi dainihi. Wa utiya bân èparèng pasèra gharim, ma dâ' ka bhârâng yaqdi sè bisa alunasè pasèra gharim bihi kalabân ya ma baqi dainihi dâ' ka karèna otangnga ya gharim. Baqi dainihi dâ' ka karèna otangnga ya gharim. Mangkèn ghi' andi' pèssè laghi', mon ghi' buru gharim nèka ta' andi' pèssè sama sakalè. Lah, mon ghi' andi' pèssè dâ' kamma? Mon ghi' andi' pèssè, anèka èperinci. Mon sompamana ghi, in kana bihaitsu law qada dainahu mimma ma'ahu tamaskana. Mon orèng ghânèka, orèng nèka majâr otangnga ghânèka kalabân pèssè sè bâdâ sè èkaandi'. Akhèrra orèng nèka akan jatuh miskin. Akan jatuh miskin. Maka dâremma pesan, mon pakèrana, mon èbâjâr otangnga kalabân pèssè sè bâdâ è tanang ghânèka bhâkal dhâddhi mèskèn, turika lahu mimma ma'ahu ma yakfihi al-umrul ghalib. Maka dibiarkan, dibiarkan pèssè nèka bâdâ neng tanangnga, pèssè sè ka'emma sesuai kalabân umrul ghalib. Sesuai kalabân umrul ghalib. Misalkan umrul ghalib ghânèka ghi buto, kandi' pèssè ghi buru 100 juta. 50 juta misalkan. Nèka hanya sebatas contoh ghi, sebatas contoh. Umrul ghalib misalkan 50 juta. Maka dâ' kamma, sè 50 juta nèka dibiarkan. Artèna ta' èkala', ta' èpondhut, èsabâ' neng gharim nèka. Pas sè 50 nèka èkabâjâr otang, pas lebbina otang, sisa otang neng sè bâdâ nèka èngala'aghi, èngala'aghi dâri zakat. Pas èparèngaghi kaangghuy melunasi hutangnya. Dhâddhi sisana kan 50 juta ghi. Sisana nèka 50 juta untuk umrul ghalib. Jhâ' la èkabelli apa dhâggi' sanèya? Belli sapè bân samacemma. Cocok kaangghuy umrul ghalib. Cokop untuk umrul ghalib. Kama istadhharahu syaikhuna wa utiya ma yaqdi bihi baqi dainihi. Nah, kan ngala'aghi 50 ghi buru. Kan andi' 100, ngala'aghi 50. Kaangghuy majâr otangnga. Karena otang bârâmpa sè ta' terbayar. Sanapa? Nah, nèka ngala'aghi dâri zakat. Wa utiya ma yaqdi bihi baqi dainihi. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian, orèng sè andi' otang sè nomer 2, au li islahi dzatil bain. Au li islahi dzatil bain, atawa mabhâghus, bânnè mabhâghus ghi, napa? Mendamaikan. Yâ, mabhâghus. Aslaha nèka artèna mendamaikan. Ma'na aslina mabhâghus. Au li islah atau mabhâghus atau mendamaikan dzatil bain. Dzati al-baini, sè andi' bain. Bain nèka artèna furqah, al-bu'd. Perselisihan, perpecahan, fitnah. Mendamaikan sè andi', napa? Andi' perselisihan, sengketa misalkan. Fayu'ta, maka èparèng pasèra ya orèng, mastadanahu lidzalik, ma dâ' ka bhârâng istadana sè ngènjhâm pasèra, gharimhu dâ' ka yamma lidzalik. Kaangghuy ka'dissa' islah dzatil bain. Walau ghaniyan, bân sanajjân panèka soghi orèngnga. Amma idza lam yastadin. Amma anapon idza lam yastadin, lamun ta' aotang pasèra orèng, pasèra gharim. Bal a'ta dzalika min malih. Bal bâli a'ta aparèng pasèra gharim. Dzalika dâ' ka'dissa' ya madzkur, kaangghuy islah dzatil bain nèka, min malihi, dâri artana gharim. Fa innahu la yu'ta, fa innahu maka songghuna pasèra gharim, la yu'ta panèka ta' èparèng pasèra gharim, hu dâ' ka ya ma, malahu nèka, hu dâ' ka ya malahu. Mangkèn, kadhâng nèka bâdâ sabâgiyân orèng nèka angghep la tokoh ghâllu neng masyarakat. Ketika bâdâ perselisihan, èajuwâghi ka tokona, kan sanèka. Angghep la tokoh nèka nyamana Zaid. Ketika bâdâ sengketa, bâdâ perselisihan, bâdâ orèng atokar bân samacemma, rebbhu'ân tana, rebbhu'ân bân samacemma. Intina terjadi perselisihan. Atau bâdâ pembunuhan, tadâ' orèng sè bisa nebbhus pidana, misalkan. Kemudian terjadilah perselisihan. Maka dâ' kamma, la Zaid nèka karna tokoh neng masyarakat, dhâddhi oca'an nèka èkèdingngaghi bân masyarakat, bân ètoro' sanèka. Ketika memberikan keputusan langsung ètoro' misalkan. Dhâddhi anggheplah neng daerah ghânèka terjadi perselisihan antara kelompok A bân kelompok B, gara-gara masalah tanah misalkan. Gara-gara masalah tanah. Akhirna apa? Akhirnya èajuwâghi ka Zaid. Ulama Zaid atokar gara-gara tana. Ma'lè untuk damai dua kelompok nèka, dua kelompok nèka, ma'lè damai, kelompok A bân kelompok B nèka ma'lè damai, èondang bân Zaid, ma'lè dâ' kabbhi rè. Ma'lè dâ' kabbhi marè asar. Akhirnya entar kelompok A, kelompok B. Nah, ketika èondang ka romana, demi untuk mendamaikan antara mereka, ya bhuto nasè' misalkan, sè bânnya' bhuto, ya intina makan-makan la ghâllu, sanèka ma'lè damai. Akhir ta' andi' pèssè. Ta' andi' pèssè. Aotang. Ngghi, aotang. Aotang tojjhuwânna kaangghuy islah dzatil bain nèka, untuk meredakan perselisihan sè bâdâ. Nah, maka dhâggi' orèng ghânèka ollè narèma zakat. Ngghi, ollè narèma zakat. Tapè mon sompamana aotangnga ghellâ' kèng karna, mon sompamana ghellâ' tabarru', artèna ta' ngènjhâm, ta' ngènjhâm ka orèng laèn. Nah, misalkan soghi, misalkan, ngghi, soghi, pas dhâggi' untuk meredakan antara kelompok sè berselisih nèka ngala' dâri pèssèna dhibi', ta' aotang ka orèng laèn. Ta' aotang dâri orèng laèn. Maka dâ' kamma? Maka dhâggi' ta' ollè, ta' ollè, wah, narèma zakat. Conto misalkan Zaid nèka orèng andi', berselisih antara dua kelompok, èondang ka romana. Nah, untuk mendamaikan antara dua kelompok ghânèka, ngala' dâri pèssèna dhibi', dâri pèssèna pribadi, pas èsombhângaghi kaangghuy meredakan dua kelompok yang berselisih nèka. Lah, dhâggi' ta' bisa narèma zakat nèka. Karena bânnè kèng andi' otang pasan, karena ngala' abân dhibi' kan sanèka. Coma misalkan Zaid nèka walaupun soghi, arè untuk islah dzatil bain, arè kabhâghusân, dinah engko' ta' ngala' dâri pèssèna pribadi. Ngènjhâma bhâi. Nah, ngènjhâm. Jadi abân soghi ngènjhâm lagi. Ngènjhâm kaangghuy meredakan dua kelompok sè berselisih nèka. Maka dâ' kamma, dhâggi' ollè narèma zakat nèka. Nèka sè maksod walau ghaniyan. Jadi walaupun soghi mungkin istadana li ajli islahi dzatil bain, maka ollè narèma zakat. Oke. Amma idza lam yastadin bal a'ta dzalika min malihi fa innahu la yu'tahu. Iyâ, mon aparèng dâri artana dhibi', ya. Ta' bisa, ta' bisa narèma zakat lagi. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Insyaallah lanjutan dari masalah otang nèka. Kan ghi' bhuru pon duwâ' sè bahas neng gharim nèka. Sè partama nèka orèng sè andi' otang karena otang untuk kebutuhan pribadi. Sè nomor dua untuk islahi dzatil bain. Kemudian selanjutnya nèka bâdâ orèng sè aotang kaangghuy kemaslahatan umum. Kemudian bâdâ orèng andi' otang nèka karena nangghung otang orèng laèn. Nah, nèka bhâkal èbahas insyaallah neng pertemuan sè bhâkal dâteng. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wa sallam tasliman katsira. Walhamdulillahirabbil alamin.